Biyag ti tao. Hello everyone! Nagtimanan ti pagayam yung amang kabkablao kada kayo itinaragsak nga oras yamin bayat ting kay panagbuybuyak kan panagdangdangan. Dahil nga istorya kat part 1 kan part 2. Ngam ti may patangatang itakat part 1 pailaang manan. Kat sa paila kumatabangan nyo ti part 2 na. Ngam sakbay na, hello mampay kan ni Kabsat Isay Torres, ni Grace Rodriguez, Lord Isabel Rufel, kan ni Cristel Joy Marba. Katita, hintay nga rodan danggan ti part 1 wano episode 287. Dito'y drama tayo. Biyag ti tao. Sika ka no tayo diferensyales. Iso asanta madda ni tanak. Wan nga ro, Tony. Mano na tawin nga dindin nata. Gumawan pala tanak ta. Naliday ti pagtagangan no wan anak. Pasensya ka no di ka maipaayan iti anak, Tony. Ngam adda pa'y solusyon dahit na. Mangampunta iti ibilang tanga anak ta. Jak kaya timang taripato iti uping asan ang naggapukan niya. Kasano nga ro dahit na. Katjak mat makaanak. Ato ti pamuspusan halis. Please, mawatan na kumahalis. Sayang ti puli. Nujak makaanak. Tony. Magpili ka. Agbabayak. Kat sinahan kan. Wano mang puto takisi sa bali a babae. Ngam anak lang ti kasapulakan ko na. Panunutan timbagak. Alis. Madlaw ano upay ti asawa kanya. Anya taramid. Nakaumay ka mo, friend. Kan apay alimlim tagdagita matam. Adda problema, friend. Ay na, friend. Mabiglaan nga ro da. Ta sigurado nga atigdog nga oras ti panagsarita ta. Iso mangisagana ak iti pagsangwantang agsarita, friend. Aguray ka, wan? Kat, umanugot ka. Asumapol iti sa bali apututan na. Diyak kayat asinaan nak ti asawa. Ay. Iso nga ikarigatak nga aklunan ti kayat na mapasamak, friend. Alak, friend. Apay nga. May tulad ng aramidan ti kasadyakan ka. Ay ayatag ti asawa, friend. Nakasagana ak nga agsakripisyo para iti pagragsakan na. Ala, manmanumi ti asawa kasken ka, friend. Sana bale, taanak laeng ti kasapulan na. Tanudyak umanukot. Panawan na. Kat agsapulan iti sabali a pangisukatan na kanya. Ay na, tsak amo ti sawak iti dayta. Ngamtim ako na kat kastol, friend. Kasaritam tu pa maminsan di asawam. Barang makonsensya kat masyan ka. Siyempre, nasakit aramidin na. Alo kuyam, ang mangampon kayo latan iti ubi nga ibilang yung anak yo. Amo kun ti ugali ti asawa, friend. Noan niya timbagana, ison ti aramidan na. Saanan nga agbaliw ti pangadang na. Agyaman ak tamawatan na kalis. Mayayatan ka. Ngam ka sa pulak ti anak. Sapay la kuma, takas tangag pa iso, Tony. Uwin ko nakmat. Ipasigurado kin ka rita. Kat pasensya kan oramidag ti kastoy ha. Wan, maawatan ka. Kat tapnawan may bagbagam. Sigandag sapul iti babae. Ama ka ipaay kanyak iti anak. Wan, addaam mo. Padasa ka kontakan. Kat planuan taan na imbag ti aramidan ta. Tapno saan amabulilyaso. Hello, Insan Lenlen. Di matagsapsapol ka iti pagtrabaho, am? Wan man ang alis. Anda ka di mo mapangisar kam kanya? Kaya't mo tagkatulong? Wan na. Ura niya trabaho manang. Basta nadalo sa trabaho. Kaya't mo dito'y balay? Wan na. Idi pa'y lang ay bagbagak ng alaan nakababaunan yung am di mo magkayat. Kaya't ko itan, ta medyo busy ak iti trabaho, Lenlen. O sige manang, kaano nga ron nga umayak?
Sika, no kaano ti kayat mo apan ang rugi? Mabalin mo't nga inton bigatan no kayat mo. O sige, umayak nga rod manang Alice. Sige nga Rod, orayan ka. Bye. Kat, agluwas ka nga Rod inton bigatan, anak ko. Wen nanang. Kalaat mo, ti panangayab ni insan mo kun ka. Di mo't nakuna na ide, adi na kayat ti maadaan iti katulong. Kaya't namot itan nanang. Nagbaliw siguro ti pangadeng na Ala, agsingsingpet kan agan-anad ka nga Rod ije balay da, anak ko. Wen nanang. Urayan yun to ti sweldok ta ipawit ko kada kayo. Ay na anak ko, ornungom kit di ti sweldom, tapno addamot kwartam. Tano pumanaw kanto ije balay da insan mo, addan to aramatem akwartam. Pag negosyom no iso. Basta mang tada kiti gastusan nyo diti balay nanang. Ay nasa anon, awan paggastusak ditoy. Ado timulak anateng kan prutas. Basta ikararag ta adi kagsaksakit. Tapno awan ti paggastusan, anak ko. Addan ti kasinsin ko ije salas. Sikan ti makisarita kan ko na, Tony. Sige, Alice. Ipasig mo ti bagim kan ko na. Tapno maya si dagtirik na anakan ka. Wen, Alice. O my Len. Ta isurok da kita ramidam dito balay. Wen manong Tony. Ngam sakbay na. Agmerinda ka ba? Nagluta kita pansit. Oh. Mangala ka ni ti platong. Wano, yalaan ka. Kahit igauan ka lang, Len. Ay, ala, saanan amanong? Nakababain mat. Di ka agbabain. Iruwam mo ti bagim ti balay. Tabumalay ka matan dito eh. Ta saan akatulong ti pangibilbilangan megan ka? O di kat kamangkan ti pamilami. Agyamanak manong Tony. Len, ingka itututwalya ni Manong mo at Tony. Aday jaban nyo. Nalipatan na nga inala ti Tualyana. Ha? Alan, Len. Tauro-urayan na ti Tualyana. Sikan ati mangipan manang. Saan? Tanagapa kami. Ha? Diyak kaya't akasarita ti asawak. Alan, sikan ti mangipan, tarumarak. Diyak kaya't agtalina ang dito'y balay. Tamasursurunak iti panagrup-rupat ti asawak. Manang. Sige, mapanakon. Ala. Kunaklano saan nga agap-apad manang Alice kan manong Tony. Nasingpot damat nga agpadpada. Nga agap-apad agayam. Alice, friend, summer ka! Hagyang na. Ay na. Pasensya ka no dito iti agbalin nga istambayak ita, friend. Ha? Ano tet masawe? Friend, si Mang Puetan ti kasinsin ko manipod probinsya. Ay, oh, talaga? Kent? Pinanawak ida iti asawa kay Jabalay. Ay no, aging gaita. Diyak pa'y lama-imagine na panunutan no apay nga aramitan nyo ti kasta. Di kay ka di makonsensya, friend. Mairaman pa'y di kasinsin mo. Kasinsin mo pa'y mat nga rol amis mo. Makonsensya. Nga mawan ti maaramida. Mas ruming baw ti panagayat ko iti asawa. Hay, tsak amo ken ka, Alice. Imbakak met ken ka idi a panunuta maraimpag, ti may papaniti dayta. Sakbay nga agdesisyon ka. Pinanunod ko, friend. Makaamuditan no anya ti sumaruno ang mapasamak. Manang Alice! Manong Tony! Mangantayon! No, sina! Makaamukay ti biyag mo. Apa yan, Manang? Awanan ba inday tang asawa? Nauma akon ken kwa na. Rumuwarak man langan. Papanamanan! Mangantayo kumapay Mangan kayon. Awan ganas ko amangan. Ha? Ala, magantan Len. Di mo nikas kaso ni Manang mga Alice. Sige, Manong. Manong Tony, agin inom ka manan iti arak. Nakaado ka manan iti ininom
Agtugaw ka, Lenlen. Tado ti kahit kung i-open ken ka. Anya dayta, Manong? Amo mading ko. Saan kami na naragsakit itong galmay sa iti kasinsin mo? Kanayon nanti po nagapami. Kas makita man. Kanayon nga wan diti balay. Papapanan na nga ta. Mapapan siguro itayan ti lalaki na. Ha? Lalaki? Wen. Dakal ti atap ko. Nga dalalaki ti kasinsin mo. Iso kanayon na rumuan. Anya? Al nataramitak Lenlen. Kahit ko na sinahan ni Alice. Ken ore iso. Kahit na ko na sinahan. Ala, pagsaritaan nyo ang nasaya at dayta, Manong. Saan ko maasina adagos ti ibagbagayo? Agisat ka man kiti, Lenlen. Ay, sa anak nga gininom iti arak, Manong. Pasit lang. Ore may sa labaso. Please. Di na ko mapahayan. Alan. Kwa, Please, Lenlen. May sa labote. sige basit lang Manong. When? Promise. Anya sila to yan ko. Ha? Manong Tony? Ha? Malakip ko tinapasama kiti Rabi. Bumangon ako na. Lenlen. Makaringgamit ka naman, Lenlen. Nabartik kay Terabi. Sorry Diyak nalapdan tirik na kay Terabi. Ada na pasama kiti nagbagatan ta. Apa yan na ramid taktikas chay Manong. Rumwara kung dito sila diyo. Ang mga nusumangpot ni Manang Alice. Saan nga gawit ay chay? Iso di ka matanakan. Apa yan na pasamak tikas to'y Manong Tony. Di ka matanakan. Tanog bunga tinapasama kiti nagbagatan ta. Takderak. Di ka baybayan. Oh, Ampay, di ka ba agawid, Alice? Hoy, kasarsarita ka. Nagsansangit ka matlatan. Apay nga ngayon palubos mo tikas dyan nga aramidan kasawa. Sarita, agsangit-sangit ka. Nagsakit ti barokong ko, friend. Nagsakit. Ay, nako. Tsaka mukin ka. Apay mo ngamin, ngayon tulok mo ti plano ti asawa. Apay. Ay, atak ti asawa. Ay. Iso anak kasagana ang nagsakripisyo. Kaya't ko ngagbalin na naragsak ti asawa. Kaya't ko amaadaan iti anak ti asawa. Manang Alice, agawid ak kumapay. Ni, awan pailat makabulan mo dito'y balay. Nga magawid kan? Agsubli ak tumatlaang Manang. Naklailiwan ni Nanang. Kailiw ko nga una yan. Kalaat sa ti panagawid mo, Lenlen. Lenlen, kasarsarita ka. Kalaat ti panagawid mo, kunak. Kailiw ko nga ni Nanang, Manang. Kaano nga rod nga agsubli ka? Inton maminsan matlabikat. Itulog ka na agawid, Lenlen. Ha? Ay, saan Manong? Amangan anya timakon na ni Manang Alice. Awan bibiyang ni Alice kanyak, Lenlen. Iso di ka matalaga. Basta kuyugan ka agawid. Itulog kan. Makumikom ka din ni Alice, Baraw. Saan nyo mo't akadwa nga imay? Well, hindi. Busy di trabaho na. Kinuyog ko ni Lenlen. Agkuyog kami matlang agsubli di balay. Ay, katuwan na.
Mas daawak mo't ngamin, tanagawid mo't adagos. Mailiw sa. Wen nga ro, tanti. Kailiw na kayo ano. Maikawa siguro. Taitalaang manon ang maisina kanyak ti anak ko. Manong Tony, di na kun urayan ta maudi ak. Sumaruno ak to nga agsubli di balayo. Anya? Namnamaan ni manang mga alis ti pa nagsublim adago si Jibalay. Basta maudi ak. Iso nga umunakan nga agawin. Kano kang agsubli ijay balay da insan mo, anak ko? Diyak agsubli ijayan nanang. Anya? Apay ngay. Basta man jakon. Sumapulaklangan iti sabali a pagtrabahwak dito lugar tayo. Adda ka di kinaguram, wano di mo nagustuhan ijay balay da. Awan, nanang. Basta nauma ako ni Jay. Alang aron, sikati makaam mo, anak ko. Makabulanan manipod pimanaw ni Lenlen dito balay. Ngam aging gayta, saanan ang nagsuli. Awaga ma. Kumusta? Nanyan ti kasasad na. Kanayon ko ateksan, ngam di nakrep-replyan. Pati awag ko, di nasungsungbatan. Imuran san di kasinsin mo. Bapitin na pasama ka, Alis. Ibagam tagpayso kanyak, Tony. Inayat mo ni Lenlen, wano saan. Anya ka din dito nga ibagabagam. Awan riknak kan kwa na. Amangan no natin nagmatantirik nam kankwana, Tony. Din mapasamak din ta. Kan may isa. Gapoy ta arak. Isuan na iturid ko ang narami ti kasday. Tony. Sapay ko mga rat. Tagbo nga tinapasamak iti nagbagitan mi Alis. Tapnod tanto anak ta. Kat sapay ko ma. Tamay bilang mong tumat. Kaspud no anak ti anak ko, Alis. No kasta? Awanin damag yung itinsan mo, Alice? Awan, tadi na mo't sungbatan ti awag ko kankwana, friend. Ala, amangan mo't no kimuran di kasinsin mo. Wrong move sa nga min tinarami di asawa. Ala, kumusta tamangan mo't no nagbungan tinapasama kiti nagbaitanday tasawa. Friend, Anyat marik nam no pud no ti atap ko. Naragsak ka di? diya ka mo, friend. Kasla maragsa ka na amalitayan. Ay, diya ka mo. Diyak mailadawan ti marikrik na. Ay, sa bagay, mawatan ka, friend. Orasino mo't siguro ng asawa tagsaad itibiyang mo, talaga amariribukan. Nang runakit na iraman, di inosente kasinsin mo. Makonsensya ka. Nga madaditan. Nalpasan ti amin. Iso atakdaran min nga agasawa da ito eh. Apay ngaglaladot ka, Lenlen. Idi pa'y lang na minsan akalma nakasta ka, anak ko. Awan gaganay gayam. Adda ka dirikrik na, Ne, anyat sangitam ay, Lenlen. Nakabasulak, nanang. Basol nga. Anyat kayat mo asawan. Nakabasulak iti kasinsin ko. Kaniti na marsuwa, nanang. Apay ngamin aya. Anyat ibagbagam anag basulam. Masikugak. Anya? Masikog? Sino tinakasikugkan ka? Ni Manong Tony, nanang. Anya? Apay anaaramid mo ti kasta anak ko. Amumat nga asawa ti kasinsin mo ni Tony. Ngumapay anak relasyon ka kankwana. Sana ka nakirelasyon kun ko na, nanang. Gapu iti arak, iso anay lawan kami. Anya? Agbabawi ak no apay ang nagpartukak. Anya ti aramidag, nanang.
Nagbunga ti panakailawan may ti asawa ti kasinsin ko. Kat kasano karot tay tangay. Anya laangan ti makuna ni Alice no maamuan na dayta. Diya ka mo ti aramidak nanang. Mabutangak. Di ko maibagbagak ni Manang Alice sa masikugak ha. Isudang agasawa. Diya kaya ta mamanda. Diya kaya ta mariribok ng agasawa kapo kanyak. Anak ko. Ilimad tayo ti panagsikog ko, nanang. Alaga gayam padaanan iti sumaruno nga upload ti part 2 no pagibusan ti pakasaritaan dito'y drama tayo. Biyag. Ti tao. Musical scoring Eli Palacio. Insurat ti pagayam yo Jenna Almoite. Agyaman kami Diyos tagngina iti tunggal maysa.